Jaro. Jaro aja. Jaro Pijay. Le, lo kasih lo dikit ya. Lurusnya nggak dengung ya? Boleh? Dengung nih. Satu, low, cek, low, satu. Baik hadirin, tentunya sebelumnya kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih yang udah jawab salam aye, doain semoga banyak milik rezekinya. Amin. Sehat selalu, panjang umur dan sukses selalu. Amin. Selamat malam, salam jumpa, jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung tentunya oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aje. Dan bersama Ibu Aci Bola yang beralamat itu di Jalan Garduk Karya Beton Rawalumpang RT 014 RW 08 Desa Sleman Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Yang mana tentunya pada kesempatan malam hari ini kami hadir di tengah-tengah Anda, yaitu di kawasan Kampung Jati Baru Rawalumpang, di tempat pestanya Bapak Haji Kris Indra Wijaya SH dan istri Ibu Haji An dalam rangka khitanan putra-putranya yang bernama Albertio Genio Wijaya dan Kenji Goval Wijaya. Kita doain semoga putra-putranya Pak Dewan semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Dan juga tentunya menjadi anak yang berguna bagi bangsa, agama, dan negara, dan tentunya taat kepada kedua orang tua. Amin. Ya Robbal Alamin. Dan juga tentunya begitu pula tentunya pestanya Bapak Haji Kris Indra Wijaya SH dan istri Ibu Haja Ani, kita doain pula tentunya semoga pestanya berkah. Amin. Dari malam hari ini sampai tanggal 18 dan sampai tanggal 19 semoga berkah dan tidak ada gangguan suatu apapun dan sehingga berjalan lancar pestanya dari awal hingga akhir. Amin. Ya Robbal Alamin. Dan tentunya salam hormat kepada Bapak Lurah yang punya kawasan, tentunya salam hormat pula, tentunya selamat datang buat Bapak Binamas, buat Bapak Babinsa kita, yaitu Bapak Haji Pepen dan bersama Bapak Adi, selamat datang selaku Binamas Sleman Jati dan Bapak Binsa kita. Dan juga tentu kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya buat para tamu undangan yang sudah hadir. Kami ucapkan selamat datang dan selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Dan juga tentunya kami juga ucapkan banyak terima kasih tentunya buat khususnya warga. Ya, buat Jati Baru Rawalumpang tentunya selamat terhibur selalu di kesempatan pada malam hari ini. Dan juga tentunya buat para dagang, kita doain semoga laris dagangannya. Dan juga tentu kami ucapkan banyak terima kasih buat YouTuber Bapak Haji Ali Bewok yang masih eksis selalu tentunya. Amin. Kehadiran tentunya kali beberapa tembang lagunya sudah kami komandankan. Lagu-lagu Mars tanpa syair sudah kami hadirkan untuk Anda. Dan kali ini tentunya kami akan putarkan lagu-lagu gambang kromong khas Betawi tempo dulu. Dan semoga Anda terhibur selalu, khususnya buat keluarga besar PMDS juga tentunya. Dan juga Bapak Haji Kris Indra Wijaya, selamat datang. Udah hadir di tengah-tengah kita. Iya, selamat datang. Baik hadirin, tentunya kali ini kami akan putarkan satu tembang manis untuk Anda, yaitu Cente Manis Dimakan Manis. Selamat mendengarkan untuk Anda. Lagu Cente Manis ini kami tujukan teruntuk Bapak Jaro Nursin yang punya Mekar Kondang. Bapak Jaro Nursin. Iya. Ya, atau Jaro Ucing. Atau Jaro Ucing, iya. Ya, teruntuk Benar, YouTuber benar. kita Bapak Ali Bewok. Yang punya YouTuber Bang Ali ya. Iya. Yang punya Cengkareng sana. Baru datang. Halo, halo. Halo. Di sama teknisinya bilang apa kurang low, middle, apa naik. Jadi jalurnya. Baik hadirin, satu tembang manis kami sudah suguhkan. Dedek. Oh, dari masalah mic. Dede memang ini agak sepaning. Agak sepaning, Bunda. Ya emang agak sepanding. Sepaning, Bang Dodo. Kalau memangnya musik kami kurang begitu pas, ya kami ya, di sini. Iya. Jadi kurang begitu pas. Ya baru saya sudah tentunya kami suguhkan cente manis. Semoga Anda terhibur selalu dan masih terpikir rapi tentunya buat yang punya table depan, buat yang punya kawasan, buat Bapak Lurah Pandu, buat Bapak Minamas kita, buat Bapak Haji Pepen juga, buat Bang Adi selamat datang, buat Bang Danton Nain juga, buat Bang Danton Rodi selamat bertugas. Dan juga tentunya masih terpikir serapi tentunya buat Bapak Mandor Naat, buat Bapak Mandor Joy, Bapak Jaro Duni, buat Mandor Dali, juga tentunya semua tentunya buat aparatur Pemdes, iya, semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya buat Bang Jaro Nursin ya Bang Dodo ya. Iya. Iya. Yang punya Mekar Kondang. Yang punya Mekar Kondang sudah hadir, makasih banyak Bang Jaro. Dan juga tentunya buat yang punya samping kanan depan belakang, semoga Anda terhibur selalu di kesempatan pada malam hari ini. Iya. Nia Putra Betawi Perdana, semoga Anda terhibur selalu. Dan juga tentunya buat pedagang, ayo doain juga tentunya laris Bang. Iya, dagangannya ya Bang Dodo ya. Iya. Kita saling doa mendoa, semoga dijabah dan dikabul. Iya. Dan tidak lupa juga tentunya buat yang punya YouTuber, siapa lagi yang sudah tidak asing lagi, Bang Haji Ali Bewok yang punya Cengkareng barat sana. Iya. Juga tentunya ada Bang Bocor juga asistennya, semoga terhibur selalu. Mesti ditambal tuh Bang Bocor mah. Oh iya. Iya. Bisa. Biar nggak bocor. Sama apa bocor tambelnya? Hah? Tape uli. Bang MC. Iya, ada apa Bun? Ada PRW Ciing di bawah. Oh, ada PRW Ciing. Yuk kita langsung aja ke Setambul iya. Jengki yuk. Selamat datang buat PRW Ciing, mungkin Pak PRW Masum yang punya kawasan PRW Masum. Iya. Kita ucapin selamat datang Bunda. Iya. Yuk kita berangkat lagi Bunda. Iya, Setambul Jengki ya. Iya. Buat PRW Ciing, PRW Masum yang punya kawasan Jatimulya, buat Bang Jaro Nursin. Iya, semoga terhibur selalu. Kalau denger begini Bunda, nggak bisa tidur. Udah pegang no barangnya kasih. Ada Bapak Haji Ali Bewok. Ada. Nggak ketemu-temu. Mama. Ada Bapak Lurah Pandu. Ada. Coba. Coba anak buahnya suruh kemari. Ngapain? Ngapain? Ngapain kek? Nenek-nenek kusruk-kusrukin. Pada ciing. Udah tenang. Kembang melati perwe ciing perwe masuk di pelataran Paji Ali. Jikalau jantung memang jadi lantaran. Tarik malu. Iya Dede. Tukang gendangnya nih, waduh Bang Yasin, ayo terus. Piring pinggan sama rata. Saya ditinggal, apa rasanya? Saya ditinggal, apa rasanya? Makan nasi nggak mau turun, Jarmarsi. Buat Komandor Cabang. Aduh, layang-layang. Layang-layang terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi. Dede, Ada orang di depan. Ah, saya tarik putus-putus talinya. Ya kalau saya cari Ayo malu. yang baik hati budinya. Pak Lurah. Belum. Lagi dokarin kayaknya. Ciing ilok kita mesti ke belakang. PRW. Galau hujan perwe ciing biarin hujan. Biar saya perwe masuk kerudukai. Kalau dibuang, biar dibuang. Kalau dibuang, biar dibuang. Masih banyak orang yang lain. Bapak Jaro. Kalau pergi, bintang timur aduh saya. Bapak Jali, bintang timur bulan kapan? Baru ciing, bangun apa? Jangan duduk we ya. Ayo Manol. Boteng Cahya. Saya tidur. Bapak Haji Ali ke belakang. Oh ke sini. Orang lagi di tekram. Bantalnya tangan perweciing Bapak Pitung. Bapak Pitung. Bapak Buat Bapak Nawi. Nyabut dulu Pak, kalian di belakang. Saya tidur Bapak Pitung anu kasep anu kebager. Ya ayo, dia mah enggak, kalau gua kasih Lisa doang dia mah nyawernya. Ayo. Saya tidur Bapak Pitung anu kasep anu bager anu sayang. Bantalnya tangan Bapak Pitung, Bapak Pitung. Ada. Ayo nyabut Bapak Pitung. Bapak Pitung. Jikalau satu selimut Bapak Pitung, kenapa bantal berdua? Bapak. Bapak. Masih Bapak Pitung. Satu. Tak dulu, lagi ngerayu Bapak Pitung dulu. Ai. Pukul 7 Bapak Pitung. Pak Jali. Pukul delang. Ayo Pak Jali. Ali Bewok Channel. Thank you. Aduh. RW enakan di depan. Pukul 9 RW Masum. RW Masum. Pak Haji Ali. Kereta jalan. Ali Bewok Channel. Saya tunggu Ali Bewok. Ali Bewok Channel. Saya tunggu sampai Ali Bewok Channel. Bapak Haji Ali. Satu selimut bantal berdua. Bapak Haji Ali. Kalau Pak Haji Ali. Botek Cahya. Saya tidur, aduh saya. Saya tidur, bantalnya tangan. Bapak Lurah, Bapak Lurah. Kalau satu selimut Pak Haji Ali. Hah? Enggak, tadi balik lagi. Hah? Oh lagunya buka pintu. Buka pintu. Buka pintu tuh kata si Uki. Buat Bang Cocor tuh. Mana ready? Sendal jepit Batang Soma. bocor-bocor Bapak Nawi. merek Swallow Pak Haji Ali anu bager. Jikalau saya lihat Pak Haji Ali matanya sipit Ada. kayak bintang film Anjila. Cor. Mana bini lu, Cor? Ada udah tenang. Kata Bang Bocor nggak goyang sih lah. Ayo bawa yang keempat. Saya tadi putus-putus talinya. Bohongan ditarik-tarik. Ayo Tie. Ya kalau saya cari yang baik hati budinya. Bapak Kasum, Haji Ali. Buat Bang Sani. Aduh sayang. Buat Bapak Subur. Bapak Subur. Ujung kayu kepala kayu. Buat Bos Uyun. Kalau Pak Ali Belo, haruslah ada. Kalau kayu tak ada. Aduh saya direnda-renda. Wajah Marsi. Dulu lain, aduh saya. Dulu lain, sekarang lain. Jangan sampai dibeda-beda. Kalau jangan sampai. Dibeda-beda. Baik, kembali kasih. Iya, satu tembang manis. Ada apa Bang Mandor Joy? Oh iya, siap. Pak Mandor Joy. Ede rumahnya orang menaik lu nandak. Nandak apa? Iya, semoga Anda terhibur selalu, tentunya semakin malam semakin asik. Iya, lagu-lagu gampang keremang khas Betawi, Betawi tempo dulu. Masih terbit serapi tentunya buat yang punya hajat. Bapak Haji Dewan Kris Indra Wijaya bersama istri Ibu Haji Ani. Iya. Dalam pestanya yaitu hitanan putra-putranya. Iya, semoga putranya menjadi anak yang soleh. Amin. Dan juga tentunya berguna bagi bangsa, agama dan negara, dan tentunya taat kepada kedua orang tua. Dan juga tentunya begitu pula tentu kita doain buat pestanya Bapak Haji Dewan, semoga pestanya berkah. Iya. Sekedar informasi, besok tanggal 18 di malam Minggu dihibur bersama kesenian wayang golek dan bersama Jaipong Putra Arimbi, dan ditambah lagi dengan kuda renggong dok dok besok ya. Iya, di tanggal 18. Dan di tanggal 19 yaitu Minggu malam Senin dihibur bersama Pamilis Group. Iya. 3 hari 3 malam ya. Dihibur terus. Iya, semoga terhibur dah. Khususnya buat warga Jati Baru, Rawalumpang dan sekitarnya, tentunya jangan Anda lewatkan. Iya, di kesempatan momen yang luar biasa. Iya. Dan kita doain tuh juga semoga pestanya barokah. Pestanya Bapak Haji Dewan Kris. Iya. Oke, hadirin tentunya, Bunda. Oi. Ayo, jangan oi ngapa? Ih. Oi. Kita hibur lagi khususnya buat warga masyarakat Rawalumpang, Jati Baru dan sekitarnya. Oi. Semoga Anda terhibur selalu, Bun ya. Wabil khusus buat para tamu undangannya Bapak Haji Dewan yang baru hadir, selamat datang dan selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Ya buat Bapak RW Joko, Bunda yang punya Mega Bendung. Bunda, Bun, buat Bapak RW Joko yang punya Mega Mendung. Mana? Ada ntar juga. RW Dogol. RW Joko. Oh Joko. Ayo udah yuk. Iya. Buat Bang Haji Ali Bewok juga tentunya yang punya YouTuber. Makasih banyak bunga-bunga surgawinya Bang Haji. Kita doain juga tentu semoga rezeki semakin bertambah dan tentunya sukses selalu. Amin. Dan semakin jaya. Dan juga tentunya buat PKLB juga. Iya. Semoga terhibur selalu. Ya buat Bapak RW Joko yang punya Mega Mendung. Iya, ditanggung jawab dah. Yuk Bunda, selfie. Iya udah yuk. Iya. Buat Bapak Jarun Nursin juga, Bapak RW Masun, buat Bapak RW Ciing, Ayanawi, iya. Dan juga tentunya buat Bapak Mandor Edi, semoga terhibur selalu. Mega Mendung. Joko. Pak Nono gampang ada yang megang. Babanya lagi turun. Udah pakai itu aja. Selfie. Bagaimana ku tidak lidi bagaimana ku tidak lidi RW Joko lidi patah di dalam dulang Bapak RW Joko. Bagaimana RW Joko? Bagaimana saya gak mau sedih. Bagaimana gak mau sedih. Kalau saya cari makan di kampung orang. Kalau bagaimana, bagaimana RW Joko gak mau sedih. Bagaimana gak mau sedih. Tiap malam di kampung orang. Kalau bagaimana, bagaimana gak mau sedih. Kalau nasib saya, nasib saya direndung malam. Tarik. Dari mana? Dari mana datangnya lintang? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Pak Jali, mak belum dikepelin. Dari mana Haji Bapak Jali, Ali Bewok. datangnya cinta. Ali Bewok datangnya cinta. Dari mata turun ke hati. Kenekna turun ngala cai ke walungan. Oke Bapak udah dibawain ya. Oke kita kembali ke Bang MC. Baik hadirin, tentunya dengan lagu Mobil Butut usai sudah. Lagu-lagu gambang kromong khas Betawi, Betawi tempo dulu kami cukupkan sampai di sini. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih juga tentunya atas bunga-bunga surgawinya. Buat Bapak Haji Ali Bewok yang punya YouTuber, makasih. Iya, makasih banyak atas bunga-bunga surgawinya. Dan juga tentunya bagi pecinta-pecinta lagu-lagu irama gambang kromong khas Betawi, Betawi tampil dulu kami cukupkan sampai sini-sini. Semoga Anda terhibur selalu. Dan tentunya kita beralih ke lagu-lagu irama dangdut. Dan sebelum kami putarkan lagu-lagu irama dangdut sambil menunggu para pemain-pemain kami sedang